Иҳаҩсыз ашықәс анҵәамҭазы имҩаԥгаз аицәажәарақәа рнаҩс Урыстәылатәи афирма Библиоглобус ахаҭарнакцәа аргыларатә усурақәа хацдыркит Ҟамшь ақыҭа Амшын аԥшаҳәа ахықәан. 12 гектар иахьаҵанакуа адгьыл аҟны иргылахоит аҩн хәыҷқәа 150. Дара ҩба-ҩба ҭыԥ рымоуп, даҽакала иаҳҳәозар, ҭаацәарак ирызхоит. Иара убасгьы аԥсшьарҭа ҭыԥ аинфраструктура зегь ҿыцны иҟаҵахоит. Уахь иаҵанакуеит аӡеизгарҭа, аӡрыҵеизгарҭақәа. Аԥсшьарҭа ҭыԥ ашҟа инаргоит афымца лашара, идыргылоит акрыфарҭеи абасеини, хазы иҟарҵоит азеиԥш нхарҭа, аус зуа џьоукы аҩныҟа имцакәа иаанҿасырц рҭаххар. Аргыларатә усурақәа назыгӡо руалафахәы акырӡа еиҳаракуп. Уи иабзоураны Очамчыра араион абиуџьет ахашәала маҷымкәа иаланагалоит иахьагьы. Ҳәарада, нас, ижәбоит, ара уажәы аргыларақәа цоит, нас, иара ишҳәо еиԥш, араҵәҟьа амза июнь 1 азын иаартхоит, аусура иалагоит. Ҳәарада, ари араион азыҳәан даараӡа ицхыраагӡоу усуп, раԥхьаӡа инаргыланы ашәахтәқәа абри абиуџьет ашьақәыргылара аҟны иазгәаҳҭарц сҭахуп, абраҵәҟьа иара абри аусура иалагеижьҭеи, нас абраҵәҟьа аус ируа аҟнытә 5 миллионк рҟынӡа араион ишаланагалахьоу, нас ацәажәарақәа азгәаҭара шыҟоу ала, нас сынтәа иара ҳбиуџьет аҟны маҷк аиҵахарақәа ҳамоуп, аӷьырак иара абри обиект ихнаҩоит ҳәа абас еиԥш ацәажәарақәа цоит, нас дара ишырҭаху аусқәа убыс иманшәалан иалҵыр ицар, нас аԥсшьаҩцәа иахьахәҭоу ишахәҭоу, нас ижәдыруеит ари ачымазара ҿкиоу егьиу, нас абарҭқәа ҵыԥх еиԥш хәыҷык асезон абри акурорт иадҳәало еиԥымҟьакәа ицар, нас аусқәа маншәалахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Абраҵәҟьа, нас, аус зуа ауааԥсыра аусура иалаго абри амаҵ азызуло 170-ҩык иреиҳаны, нас 200-ҩык рҟынӡа абыс еиԥш иазгәаҭаны иҟоуп. Нас убырҭ зегьы-зегьы абра ҳқыҭақәа, иара Тамшь ақыҭа, иааигәоу егьырҭ ақыҭақәа, Очамчыра араион акәым, ара шәҟәы рҽанырҵахьеит, нас аусура зегьы егьырҭ араионқәа рҟынтәигьы, нас абраҵәҟьа ауалафахәы роулоит, ауалафахәгьы зегьы иреиҵоу ауалафахәы, нас абра аус зуло 22 000 мааҭ ыҟазаауеит. Ари, нас, сезонла акәӡам, иара аӡынгьы аус ауа ҳәа абас еиԥш иазгәаҭоуп. Уи адагьы, нас, араҵәҟьа иҵегьы аиҵыҵра ргәы иҭоуп, дара иҵегьы иацырҵоит, нас ҳгәыӷуеит иҵегьы аусқәа маншәалахап ҳәа. Аргыларақәа рымҩаԥгара иалагаанӡа игәарҭеит адгьыл аҵа зеиԥшраз, избанзар уи азҵаара акыр ихадоуп амшын ахықәаҿ идыргыло ахыбрақәа рзы. Аргыларатә усурақәа мҩаԥыргоит аԥсабара аԥхасҭа амҭаӡакәа. Тамшь ақыҭа амшын ахықәан аргыларақәа рымҩаԥгара иалагаанӡа ара иҟан аекологцәа. Урҭ азин ҟарҵеит аргыларатә усурақәа рымҩаԥгара. Абраҟа уажә сара сышьҭахь ижәбоит аевкалипт ҵлақәа, урҭгьы зегьы еиқәырхоуп, аӡәгьы дрыламкьысӡеит, иԥырымҟаӡеит. Библиоглобус ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, сынтәа аԥхын аԥсшьацәа рыдкылара алагара ргәы иҭоуп. Зныкала аҩнқәа рҟны рыԥсы ршьарц рылшоит 300-ҩык. Дара рзы иаԥҵахоит аҭагылазаашьа бзиақәа. Уажәнатә амшын ахықәахь уназго амҩа акаҭран ықәырҵахьеит. Ҳаԥхьаҟа иазгәаҭоуп аԥсшьарҭа аҩны ахьтәоуазцәа аусура ианалагалак, аԥсшьаҩцәа рымаҵ зуа аҩныҟа ицаны иаарц зҭаху рзы автобус абжьаҵара. Уажәы аԥсшьарҭа ахархәарахь ианрыҭалак ашьҭахь аусзура иҟоу рсиақәа шьақәдыргылоит. Ҷыдала зҿлымҳара азыҟаҵо ԥсшьара иаауеи иара аҭыԥ ирыхьчара азҵаара. Ажәакала иаҳҳәозар, ахьтәоуазцәа Тамшь ақыҭан аргылара ауааԥсыра усурҭа ҭыԥлеи ауалафахә бзиа рызшәареи рус аҟны акырӡа ицхыраагӡаны иҟалоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.